Faatalofa atu i lenei vaega o le taeao i le suafa mamalu o le tatou Alii o Iesu Keriso, ia i paaga ma ua uma le tatou leitio faalogologo o le 685, viia le Atua, ia aemaise foi ia i latou uma o mai mo mai po o fea lava le mamao e ofo alofa atu ia te outou uma i le suafa o Iesu i lenei taeao. O se upu e e faamalosiauina ai tatou e faaautuina faapea, e te saoloto i le mea moni. A toe faaupu i se isi faaupuga silisili ona faigofie, a e tautala i le sao, e faasaolotoina oe. O upu ia mai le Tusi a Ioane lona mataupu e 8, fuaiupu e 32. Faatoa uma ona fai ia le fetalaiga a Iesu i le au Iutaia, fai mai, so o se tagata e na te talia lana mataupu, fai mai lea o le tala a Iesu, o lou soo moni lena. Sau loa lea ma lana faaupuga lea i lalo ifo o le fuaiupu lena e 31, le fuaiupu e 32, fai mai, o le na te faia po o le tautala i le mea moni e faasaolotoina ai o ia, ma e faasaolotoina foi le tagata i le upu moni. Tasi nei mea le o iloa e tagata le ogaoga o le mea nei o le lē tautala sao, po o le tautala i le lē amiotonu. Lalo ifo fuaiupu ia a maua sou taimi na e faitauina le seia paia le fuaiupu e 35. O faapea le tala a Iesu, o le fai le agasala, o le pologa lea a le agasala. A o le talanoa la i le mea moni e pei o le fuaiupu e 32 fai mai, e faasaolotoina o ia. O ogaoga o le mea nei o le lē tautala ma le lē taua o le amiotonu, ia po o le lē tautalatala foi i le sao, e faapologaina oe. E faafoliga mai i le vaai i fafo a tagata o na e te okay, o na e peiseai e leai se mea e tupu. A o totonu ia te oe a lea e te faia ma e faatinoina le mea lenei, o lo o na o oe e malamalama i lou oe tagata i totonu. Po o le faataitaiga a i ai se mea o e natia po o i se mea o na e te talanoa ai ae e lē sao le avega ma faaupuga ma le amiotonu le faatinoina. O upu la ia fai mai e faapologaina oe le mea lena. Ma e o le taua lena o le Afioga a le Atua. Aua e leai se isi tusi e mafai ona aoao mai i tatou ina ia tatou taumafai ia faataitai ia pei o Keriso. O a mea tatou te faia i le lalolagi nei ma le tino nei ua tatou iloa e sese, e tatau lava ona tatou taumafai ia faasaosao. O a ni a tatou upu lafo ua tatou iloa ua sese ona fai, ma le faamaoni, e tatau lava pe a faapea o oe o se tagata e te alofa i le Atua ma e taumafai e te tausi ala o le Atua, e te taumafai lava ina ia e toe faia le mea moni, ma ia e toe tautalatala i le faamaoni. Fai mai lea o le Afioga Paia a le Atua e faasaolotoina oe e le mea moni lena. That truth will set you free. Taua ia. E, o le taua o le Afioga a le Atua i le taeao lenei, e mafai ona avea le mea nei o lou natia o se mea e fai ma avega mamafa. A umi ona e teuina e oo ai ina oo oe i le mea nei, ua amata ona sui lou malosi. E alu lou malosi, e sui ou foliga, amata ona vaai e tagata pei se i ua e ma'i. Mafua mai i se a? Ona o i ai le avega mamafa lea i totonu, e tatau ona aveese mai totonu ia te oe, totonu ia te au. A o le manaia la o le upu lea a Iesu, fai mai, Only the truth will set us free. Na o le mea moni lava po o le upu moni, po o lou talatala faamaoni e mafai ona tatou saoloto ai. Fesili mo oe lenei taeao, e te fia saoloto? Pe te fia tumau pea i le amo o le pologa o le agasala? O upu a Iesu i le fuaiupu e 35 fai mai, o le fai le agasala, o le pologa ia le agasala. E uma mai le lalolagi, e uma le tausaga, e te amo pea ma faaauau lou faatinoina o le pologa lena, seia oo ina faatoilaloina ai lou soifua. A o le taeao lenei, upu manaia mai le Afioga a le Atua ma le feau mai le Agaga Paia i lenei taeao mo i tatou uma, tautala i le mea moni ona faasaoloto lea o oe e le mea moni lena. Na e alu fiafia lea, po o le a tala tagata, mulimuli ane, a ua faafetaia ma viia le Atua, ua e saoloto. O le a se isi mea sili? E sili atu lou amo pea o le pologa, pe sili le faasaolotoina o oe? Upu o le taeao nei, na o le mea moni e faasaolotoina i tatou. Faamanuia le Atua ia i amataga o galuega o lenei aso i le Suafa o Iesu. Amene.